Gadewch ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. I ni yn cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti i ddod un plith. Tywallt y ysbryd arno'n bendithio ni, diogela ni, tyrd lawr a gweithio yn un plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Bydd hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, i ni'n parhau fethu Cymru casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Mae'r gadewch ni droi at air Duw. Yr efengil yn ôl Mathew, y 15fed benod, Mathew penod 15. Ac yn dechrau'n adnod 21. Mathew 15 ac adnod 21. A'r Iesu aeth oddi yno, ac agiliodd i dieddau Teirys a Seidon, gwele gwraig o Ganan a ddaeth o'r parthau hynny, ac alefodd gan ddywedyd wrtho, 3 wrth efo arglwydd fab Dafydd. Y mae fy merch yn ddrwg ei hwyl gan gythrael, eithir nid atebodd efe iddi un gair, a daeth ei ddisgyblion ato, ac atolygodd iddo gan ddywedyd, gollwng hi ymaith. Y canis yma hi yn llefain ar ein hôl, ac fe atebodd ac ddwedodd, ni'm danfonwyd i ond at defaid colledig ti Israel. Ond hi a ddaeth ac ei haddolodd ef gan ddywedyd arglwydd cymorth fi. Ac fe atebodd ac ddwedodd, nid da cymryd bara'r plant a'i fwrw i'r cwn. Hithau ddywedodd, gwir yw arglwydd canis y mae'r cwn yn bwyta o'r briwsion sydd yn syrthio oddi ar fwrdd ei harglwyddi. Yna'r atebodd yr Iesu ac ddywedodd wrthi, ha wraig, mawr yw dy ffydd, bydded i ti fel yr wyt yn ewyllysio, a'i merch a'i achawyd o'r awr honno allan. A'r Iesu aeth oddi yno ac a ddaeth gerllaw môr Galilea ac esgynnodd i'r mynydd ac eisteddodd yno. A daeth ato dorfeidd lawer a chanddynt gyda hwynt gloffion, deillion, midion, anafusion ac eraill lawer. A hwy a'i bwriasant i lawr wrth draed yr Iesu ac efe a'i hachaodd hwynt, fel y rhyfeddodd y torfeidd, wrth weled y midion yn llefaru, y rhai anafus yn iach, y cloffion yn rhodio, a'r deillion yn gweled, a hwy a ogoneddasant Dduw Israel. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni yn diolch am bob un cyfle ein bod yn gallu dod at ti ac yn dod trwy heiddiannau dy fab, nid trwy ein heiddiannau ni, nid trwy ein hymdrechion ni, nid trwy ein henw ni, nid trwy unrhyw beth amdano ni, ond i ni yn dod yn unig ac yn llwyr oherwydd heiddiannau dy fab a'n gwaredwr ni yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am y ffaith iddo ddod i'r byd yma ac agor ffordd, darparu ffordd y gallem ni fod yn blant i ti. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch ein bod yn dod ger bron o'r seddfaint o ras, yn gwybod am y croeso, am y derbyniad sydd, i ni'n dod fel dy blant, wedi'n gwisgo a chlogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Fel rhai sydd yn wynach na'r eira oherwydd y gwaed a lifodd ar y groes sydd wedi'n golchi ni'n llwyr lan. Ac felly o Dduw fel plant i ti, ni yn galw arna ti i ddod i'n plith, i drigarhau wrthym yn y dyddiau triennus yma o Dduw, yn gofyn i ti am nerth, am help, i ti agosau ato, i ti cynhesu'n calonau, i ti peri i ni i ddyrchafu ein llygau tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw yn cymorth. I ni yn gofyn o Dduw y bydde ti yn dod, i ni yn cyffesu unwaith eto ein crwydro cyson, mor aml i ni yn dy adael di lawr. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arna ti, fadden ni am hyn, madden ni am ein methiannau ni, ac o Dduw helpa ni, wrth i ni edrych ar y sefyllfa, ac wrth i ni weld mor driennus yw y sefyllfa. Yn galw arna ti i'n diogelu ni, i ni'n gweld y frwydr yn mynd yn fwy ffyrnig, i ni'n gweld y safiad yn mynd yn fwy unig, i ni'n gweld yr diffyg diddordeb o Dduw yn y byd, i ni'n gweld y pellter hyd yn oed yn hlith yr rhai sydd yn galw hunan yn gryfyddol, ac eto yn ymbellhau fwy bob Sul, oddi wrth y air di, oddi wrth y gynllawiau di, oddi wrth yr efengil sanctaidd. O Dduw, i ni yn gweddio bydd yr efengil yn dod yn glir unwaith eto yn ein plith ni yma heddi ac yn ystod y dydd heno ac y dyddiau sydd i ddod a'r siliau sydd i ddod, i ni yn gweddio Dduw. A bydde di yn dod â ni i gyfnod lle bydd y air di yn dod yn glir ac y bydd yr efengil yn cael ei dderbyn o Dduw, a bydd edifeirwch i weld, a bydd ffydd i weld,
y byddi di yn cael y clod trwy y gwaith o ddwy'n eneidiau at y ti dy hun. O Dduw, o'n i bai i ti weithio, does dim gobaith. I ni'n gwybod hyn, o Dduw, i ni wedi gwybod hyn ac yn gweld yr pellter ac yn gweld yr difaterwch yn cynyddu. Ac hyd yn oed yr atgasedd pur a'r cysineb sydd yna tuag at yr hyn sydd ohono ti. Ac felly o Dduw, i ni'n galw arno ti i ddod i'n plith. Tywallt dy ysbryd arno. I ni'n gofyn i ti i ddod ac i weithio. Ac o Dduw, i ddiogelu ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn am y diogelwch yn ni, am yr oedfa, am y sil, am y dystiolaeth o Dduw. I ni'n cyflwyno'n gwlad idd ofal di. Tyrd bendithia ni unwaith eto. Fel yn y dyddiau a fi, i ni'n gofyn am ymweliad. Ond o Dduw, am ymweliad arbennig, i ni'n gofyn i ti i ysgwyd y wlad hon. Ac i'n hysgwyd ni yn y fath raddau y byddwn ni yn edifarhau o'n crwydro cyson ac yn dod i bwyso yn llwyr arna ti. Ro disgwyliadau mawr yn ein celonau ni ar gyfer y sil yma. I ni'n gofyn i ti o Dduw i fendithio y cyfan y byddwn ni'n wneud. Felly o Dduw, tyrd, trig ar hawr ddim, tyrd dim plith, diogela ni nawr. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. A gydwch ni ganu emyn rhif 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gwn ni sefyll i'w chanu.
Nawr ein testyn o'r Efengyl nôl Mathew, y 15fed benod, Mathew penod 15 ac adnod 30. A daeth ato dorfeidd lawer, a chanddynt gyda hwynt gloffion, deillion, midion, anafusion ac eraill lawer, a hwyau bwriasant I lawr wrth draed yr Iesu, ac fe a'i hachaodd hwynt. Nawr cyn edrych ar yr adnod yn benodol, mae yna werth oedi am ychydig ac ystyried yr hyn oedd yn digwydd. Unwaith eto, ceir cyflawniad o broffwydoliaeth. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Chydig o flynyddoedd yn ôl efallai nes I sylweddoli, mae'n rhaid falle wedi sylweddoli cyn hynny, ond yn fy meddwl I, dyna pryd nes I feddwl am rhyfeddod yr ffaith yma am y proffwydoliaethau. Dwi'n credu roedd ni'n darllen yr llyfryn dwi'n dyfynnu'n aml gan Bob Dickey am yr ystadegau am y proffwydoliaethau. Ac ers hynny dwi wedi meddwl mae'n anhygol o feddwl am gryfydde'r byd lle nad oes na proffwydoliaethau ac eto yn ein ffydd ni fan hyn yn ngair Duw mae yna gannoedd ar gannoedd, miloedd o proffwydoliaethau. Mae pob un proffwydoliaeth yn ddatganiad o pa mor gywir yw gair Duw, mae o Dduw y Duw. A pan I chi meddwl am natur proffwydoliaethau, dywedwyd cannoedd o flynyddoedd cyn dyfodiad Crist, y byddai'r Meseia yn gwneud amryw o bethau. Os I chi am greu rhyw grefydd ddynol, ac yn mynd I mentro dod i'r maes proffwydoliaethau, wel, mae well I chi feddwl am ryw proffwydoliaethau eitha eang, gellir fod yn siŵr fod yn mynd I ddigwydd rhywbryd. Ond nid felly yn yr ysgrythur, dyw e byth yn digwydd felly, mae mor fanwl, ac mae mor anhygol. Eseia 35 adnod 5. Yna yr agorir llygaid y deillion a chlistiau y byddarion a agorir. Nawr mae hwnna'n eitha penodol. Petai'r Iesu wedi dod a petai wedi gwneud gwirthio, ddim wedi iachau, peri i'r dall weld a'r byddar I glywed, mi fydda rhywun siŵr wedi gallu dweud, dyw hwn ddim o Dduw, ond mi roedd yno, mi roedd yn sicr yno. Eseia wedi wneud y proffwydoliaeth yma, y byddai'r Meseia, yr Iesu, yn iachau yn y fath ffordd, a dyna beth ddigwyddodd. Dyna beth o wnaeth a ceir sawl record ohono'n gwneud y gwirthiau iachau yma, rhai penodol yma. Ac felly mae'n werth oedi am eiliad. Bob tro ni'n sôn am wirth, bod ni'n cofio mai cyflawniad o broffwydoliaeth. Heb sôn am natur goruwch naturiol. Heb sôn am y ffaith yn yr oes yma, fawr neb yn credu yn y wirth y bod yr Iesu wedi gallu gwneud hyn sydd yn amhosibl. Ond hefyd, am olygfa adnod 29, ar Iesu aeth oddi yno, ac a ddaeth ger llaw môr Galilea, ac a esgynodd i'r mynydd, ac a eisteddodd yno. Mae'n rhywbeth syml iawn, ond mae'n rhywbeth hyfryd am yr olygfa. Yng nghanol holl brysurdeb a gwrthwynebiad i'w weinidogaeth, yno yr eisteddodd ac arhosodd i'r bobl ddod ato fe. Wel, dyna I chi hyfryd, mae yna rhywbeth cyffroes am y peth. Mae yna rhywbeth sydd yn rhoi rhyw gysur I ni, mae'n rhoi gobaith I ni. Mae yna olygfa hyfryd, yno yr arhosodd iddynt dod. Ac yma heddiw, rhywbeth syml, oedfa. Ond am ganlyniad fel I ni'n gweld o'n blaen ni. Dyna I chi gyffroes, dyna I chi hyfryd. Byddai cael cynlyniad, rhywbeth, cyffyrddiad o'r hyn a ddigwyddodd fan hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn I edrych ar torf yn tyru. Ac yn ail, difaterwch y dall ac yn andrydydd rhwyddianeb yr hyddhau. Wel, yn gyntaf, torf yn tyru. Adnod 30 eto. A daeth ato dorfeidd lawer a chanddynt gyda hwynt gloffion, deillion, midion, anafusion ac eraill lawer, a hwyau bwriasant I lawr wrth draed yr Iesu, ac fe a'i hachaodd hwynt. Nawr, hyn sydd wastad wedi bod yn wir. Fod pobl yn rhoi, ond ydyn nhw, cryn dipyn o sylw iddynt eu hunan. Dyw hwnna ddim wedi newid, mae wastad wedi bod ac yn ddealladwy I bwynt, ond dyw e. Mae yn ddealladwy ac yn iawn ein bod ni'n edrych ar ôl ein hunan. A mae hyn yn wir ar sawl lefel, ond yma ni'n gweld yr hyn sydd yn wir ohonom ni gyd. Ond nid oes na gymaint o bwysles ar anghenion corfforol
ar ein hiechyd. Ac eto, gewn ni bwysleisio, mae e'n bwysig. Mae yna ddyletswydd hefyd i ofalu am ein cyrff. Ac yn bwysig bod ni'n neud yn siŵr bod ni'n cael y feddyginiaeth cywir ac yn y blaen. Wrth gwrs bod hwnna'n wir. Does neb yn mentro honni bod esgelistod yn y maes yma yn beth da. Pe drwg yw hynny, dydyn ni ddim am wneud hynny. Ond ni'n gweld cryn dipyn o ymdrech i dderbyn iachad corfforol. Ond dydyn ni, ond yna wers yna. Yn aml byddai'r Iesu yn mynd tuag at bobl, ac mi fyddaf yn helpu, ac mi fyddaf yn iachau, ond yma beth ni'n gweld y dorf yn dod tuag at o ef. Ac am olygfa, torf yn dod at yr Iesu. Mae yn atgoffa chi o'r adegau o diwygiadau ni'n gwlad ni, a torfeidd yn dod. Mae fel petawn ni heddi yn goffa mynd allan a pledio gyda pobl i ddod. Pledio i ddod. Mae'n ddigon anodd bore Sul, mae'n ddigon anodd nos Sul, amhosibl ar brynhawn Sul, i ofyn i bobl i ddod, i oedfa. Pan mae yna gêm mlaen, pan mae modd gorffwys, mynd o'r gwely, gorwedd lawr, cael paned, beth bynnag yw, gwrando'r gerddoriaeth, mae mor anodd yn diwe. Ymarferion pêl-droed y plant, ymarferion rygbi, cricket, pêl-droed, nofio, cystadlaethau, gemau. Mae 100,000 o bethau. Pryd yw'r adeg i gynnal oedfa? Mae bron am amhosibl i ddewis amser. A mae rhaid i ni fynd at y bobl a pledio gyda nhw ac yna maen nhw'n gwrthod. Ond fan hyn, mae yna rhywbeth fan hyn, ond oes, mae'n hyfryd. Fe ddath y bobl at yr Iesu. O amolygfa, torf yn dod. Ond yma yn dioddef torf o bobl, yn dioddef o afiechydon, ac efallai llawer yn dioddef o afiechyd poenus iawn. Ni'n siŵr rhai afiechydon angeuol. Ac yn anodd yn diwe. Unwaith eto'n pwysleisio, dydy cael anhawsterau corfforol ddim yn rhywbeth ysgam. Doedd ddim yn rhywbeth pleserus ac yn gallu achosi poendod meddwl hefyd, heb sôn am corfforol, y poeni am y sefyllfa. Ond fan hyn, ni'n gallu gweld y newyddion fod na un yn agos fyddai'n gallu helpu. Dychmygwch sut bydde hynny ymhlith yr rhai oedd yn dioddef ac ymhlith ei teuluoedd, achos yn aml y teulu sy'n poeni fwy na'r claf. Ac felly bydde'r cyfan yn poeni ac yna'n clywed fod yr Iesu yn agos a'i fod yn gallu helpu. Bydde'r newyddion yma yn eich llenwi gyda gobaith. Ond ni bydde yn sicr. Mi fydde yna rhyw gyffro, rhyw lygedyn o leini. Yng nghanol yr holl boen, yr holl flinder, fydde yna gymhelliad cryf ynoch i ddyfal barhau ar y daith. Efallai bod yna daith anodd. Pell o gerdded, efallai cario'r claf, efallai. Taith anodd unig, llawn trafferthion, ac efallai os yn sal yn barod, efallai yn salach byth ar ddiwedd y daith. Ond bydd y dyfal barhad os yn gwybod fod yna obaith o iachad, efallai yn gwybod dyma'r cyfle olaf. Ac yn sicr 2000 flynyddoedd yn ôl, pan nad oedd yr meddyginiaethau ni yn ei gael heddi. Yr holl flynyddoedd yn ôl, a ni'n edrych fan hyn, yr anobaith pan bydde salwch yn dod, ac yr ofn bydde hyn yn arwain at angau hyd yn oed, ond nawr bod yna un yn agosau, un yn dod i'w cyffiniau nhw, a oedd yn gallu iachau, ac felly bydde yna obaith yna yn eu plith nhw. Ac yn sicr bydde yna obaith nawr, gan yr hyn oedd nhw wedi glywed am yr Iesu eisoes. Roedd yna sicrwydd yn y gobaith, nid rhyw gobaith croesi bysedd fel mae'r byd yn ei wneud. Be mae'r byd yn ei wneud? Cyffwrdd pren. Dwi ddim yn siŵr o ble mae hwnna wedi dod, ond beth yw'r synwyr mewn cyffwrdd pren? Dim lefel fel yna o gobaith sydd fan hyn. Roedd yna rhyw sicrwydd, roedd yna rhyw obaith cadarn fan hyn, fod hwn yn barod wedi gwneud gwirthiau'n barod. Ac hwn, yr Iesu yn un sydd yn gallu achau pob afiechyd. Achos nid yn yr ysgrythyr, nid dim ond adegau pan oedd yr Iesu yn iachau ac yn gwneud gwirthiau. Roedd yna fwy na hynny, glywon ni yna Sul diwetha, roedd yna fwy na'r hyn sydd wedi recordio yng Nghaerdyw. Roedd wedi gwneud llawer o wirthiau, llawer o bethau. A mi fyddai pobl wedi clywed ac felly mi roedd yna gyffro, mi roedd yna obaith. Ond mi fyddai hwn yn wir heddi.
y parodrwydd I deithio pellter os oes na ychydig o obaith I ni'n neud hynny, mae hwnna'n wir ac yn iawn. I ni'n gwybod am bobl sydd yn teithio'n bell os oes na ryw ysbyty efallai sydd yn gallu cynnig gobaith I chi. Yna yr ydych yn teithio ac mae'n anodd I lawer yn dwi. Ac i'r teuluoedd yn sicr efallai dim lle I aros. Ond I chi mynd, pam? Mae'n obaith. Falle na'r unig gobaith efallai, bod chi'n mynd ar aelod o'r teulu, chi'n mynd yna, yn y gobaith, efallai gallwch chi helpu ni yn yr achlysur yma, mae rhaid chi ffeindio rhywle I aros, tra bod y claf yn yr ysbyty, ac mae'n anodd, mae'n gyfnod anodd. Ond yn yr achos yma, hwn oedd yr Iesu, a roedd e'n gallu iachau, a byddai aelodau o deuluoedd wedi mynd â'i hynwyliaid ato fe, ac mi fydd yna ymdrech fawr. Nawr, os yw pobl yn gwneud hynny ar gyfer y corff, ac mae'n iawn I edrych ar ôl y corff, ond o'n ni ddyle fod fwy o ymdrech, dydyn ni ddim yn dweud na ddyle fod ymdrech I edrych ar ôl y corff, ond beth ni'n dweud ddyle fod yr un ymdrech a mwy tuag at yr enaid. O na fydda hyn I weld heddi am gyflwr eneidiau ein hanwyliaid ni, ein hoedfaon pregethu ni, lle cyhoeddir modd y gellir iachau enaid yn llwyr. Ond I ddyle fod y fath ymdrech, ond I ddyle fod y fath baich. Y mae gair Duw yn mynd I cael ei bregethu fan hyn. Y mae'r ffordd bod enaid yn gallu dod o dywyllwch I oleuni, o beidio mynd I golledigau tragwyddol, I gael bywyd tragwyddol yn y nefoedd. Dyma'r materion ni'n sôn amdano. Nid gwella o afiechyd corfforol, falle sydd yn ddifrifol, ond ni'n sôn fan hyn am enaid sydd yn mynd I fyw hyd tragwyddoldeb. Na fydd e byth yn marw. Ac I ni'n cyhoeddi fan hyn. Y ffordd y gall hwn ei ddigwydd, fod yr Iesu yn abal iachau enaid. Ac eto I gyd edrychwch arno ni. Mae'n hyfryd gweld rhai ni'n plith ni sydd wedi teithio oriau I ddod. Ond dim llawer heddi yn teithio oriau I ddod I oedfa nag oes. Dim llawer sydd am wneud hynny. Prif dinas Caerdydd, faint o Gymru Cymraeg sydd yn 100,000 siwr o fod neu fwy. Petai pobl yn onest ar y ffurflen I chi'n llenwi am os chi'n siarad Cymraeg neu beidio. Rhain dweud, dwi'n mynd gallu siarad Cymraeg ddigon da, ddim yn rhoi tic yn y bocs. Falle bod yna 60,000, 70,000 o Gymru Cymraeg yn ein prif ddinas ni. Lle dwi'n cymryd 5 munud I ddod i'r oedfa ac eto, dim awydd nag oes. Does dim awydd. Does dim awydd I ddod i'r oedfa bwysicaf oll. Pa mae'r efengil yn cael ei ffregethu. O dyna chi oedfa bwysig, dyna chi ymgynulliad pwysig o bobl ynghyd. Does dim llawer o lefydd bellach nag oes. Chi'n meddwl am y clinigau yma sydd ar hyd a lled ein gwlad ni. Llawer o clinigau ac I ni'n ddiolchgar amdanyn nhw. Clinigau sydd yn rhoi gwellhad i'r corff ac afiechydon i'r iac. Mae'n bwysig ac ni'n ddiolchgar I Dduw am bob un ohonynt. Maen nhw'n rhodd gan Dduw. Ond am y clinigau ysbrydol hynny, faint ohonyn nhw sydd na? Does pryn ddim ar ôl. Mewn gwlad lle roedden nhw am mhob un pentref. Doeddech chi ddim yn gallu mynd o un pentref i'r llall heb fynd o sain canu clodydd yr arglwydd. Ac eto bellach allech chi deithio oriau heb wybod oes na unrhyw le ffyddlon sy'n cyhoeddi gair Duw bellach. Lle mae'r clinigau ysbrydol yma? A lle mae'r bobl I ddod? Pryn yw'r llefydd, pryn yw'r bobl. Falle bod yna rai clinigau os ych chi eisiau galw nhw'n hynny eglwysi. Sydd yn cyhoeddi barn Cristnogaeth ar dlodi, barn Cristnogaeth ar y trydydd byd. Pan o'n I yn y coleg, dyma beth oedd barn Cristnogaeth ar arfau niwclear. Dyna oedd y peth ar y pryd. Dyna beth o'ch chi'n clywed Cristnogion yn sôn amdano. Mae eisiau ni I frwydro yn erbyn hwn, yr elfen niwclear a'r bomiau yma. Mae eisiau ni cael heddwch. Ond erbyn heddi, falle bod wedi dod mwy o fel hyn. Barn Cristnogaeth ar yr amgylchfyd a'r egni cynaliadwy. Mae hwnna'n lot mwy cyfoes yn diwedd. Dyna beth sydd eisiau ni wneud, siarad yn y pwlpid am gyflwr cymdeithas, a'r problemau cyffuriau ac alcohol ac yn y blaen. Ac yna yr afiechyd amgylcheddol yma sydd yn digwydd. A mae eisiau ni datrys y
broblem yna. Beth i ni'n neud? Pa ran i ni chwarae? Yn y maes yma, sut allwn ni helpu cymdeithas? Sut i ni'n gallu neud hynny? A dyma'r bwrdwn yn ein gwlad ni, mwy neu lai, ac yn dweud, petai'r Iesu yma heddi, mi fydde fe'n siarad am egni cynaliadwy, am cael yr melyn wyntoedd yma, a cael nhw yn y môr, a cael egni fel hyn. A dyna be fydde'n digwydd, ac i ni eisiau helpu'n gilydd. A falle, sut allan ni fynd draw i'r trydydd byd, a'r hoi pethau yno ar eu cyfer nhw hefyd, a'i helpu nhw. Mi fydde fe yn flaenllaw. Dyna be mae eglwysi bydden ni'n tybio yn dymuno heddi. Ond sawl un sydd yn sôn fod yr enaid yn dioddef o afiechyd angheuol tragwyddol. Sawl un sydd yn sôn am hyn? Am dynged yr enaid. Sawl un sydd yn dweud gall i ni un anadl i ffwrdd o gamu hi tragwyddoldeb. Un anadl i ffwrdd. Yn aml dwi'n meddwl hyn, yn enwedig yn ystod y mis diwetha yma, pan dwi wedi bod yn mynd i'r ysgol yng nghanol yr afiechydon yma sydd o'n cwmpas ni nawr. Ac yn meddwl unrhyw eiliad allwn ni fod yn dal yr afiechyd yma, ac felly dwi ddim yn gwybod, ac yn dweud sydd rhywun yn ddiweddar, dwi wedi dod, falle o'n i'n arfer wneud o'r blaen, ond falle mwy nawr, fod yr bregaeth yma, ai hon fydd y bregaeth olaf fyddai'n pregethu. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n gwybod falle bydd yna lawer yn dymuno hynny. Dwi'n gwybod fydd yr byd yn dymuno hynny, ond dwi hefyd yn gwybod efallai mai dyma'r fydd y bregaeth olaf, ac felly bob un pregaeth fyddai'n pregethu yw pledio gyda chi y mae'ch enaid chi yn mynd i fynd i dragwyddoldeb, ac un cyffyrddiad ar rhywbeth a dal ar afiechyd a mynd i'r ysbyty, a dyna fe, efallai dyna bydd yn digwydd. Dyna difrifoldeb y sefyllfa. Dydw i ddim yn gwybod os fyddai yma wythnos diwetha, mi roedd un o'r teulu'n gofyn cael y test PCR. Ac erbyn heddi petai wedi bod yn gadarnhaol. Pwy a wyr? Dydyn ni ddim yn gwybod be fydde wedi digwydd. Sut bydde wedi lledu trwy'r tŷ? Mae'n ddifrifol yn diwe. Dydyn ni ddim yn gwybod beth yw'r oedfa olaf fyddwn ni ynddo. Dydw i ddim yn gwybod pa bregaeth fydd yr un olaf fyddai'n pregethu. Dydw i ddim yn gwybod pa fydd y tro olaf fyddai'n cael amser tawel a siarad gyda'r arglwydd cyn i fi weld wyneb yn wyneb. Dyna difrifoldeb y mater. Trydydd byd, mae yna broblemau oes, ac i ni eisiau helpu nhw. A'r amgylchfyd, mae eisiau helpu nhw oes. Ond yr neges yma'r eglwys am ei phregethu yw hyn, fe fyddwn ni'n helpu rheini yn ein hamser personol ni. Ond yr neges i ni am ei phregethu yw hyn, mae yna afiechyd angheuol ar eich enaid chi, ac mae eich enaid chi mynd i fod atebol ger bron Duw, holl alluog, holl bwerus, sanctaidd a ffyr, a'r safon sy'n rhaid i chi fod yw perfeithrwydd. Ond sawl lle sydd yn delio a thynged yr enaid. Ac eto gyd, ychydig yw'r gefnogaeth, ychydig. Ychydig yw'r gweddio dros gyhoeddiad yr efengil yn ein gwlad ni. Gwlad a oedd yn galw ar yr arglwydd o Dduw bydd trigarog i ni. Ac eto pryn yw'r llefydd sydd yn dweud, Dduw, madde ni am ein rhagrydd ni, madde ni am ein crwydro cyson ni, gwna ni ar hyn o'r wyt ti am i fod, gwna ni'n sanctaidd, gwterd lawr i'n plith ni. Pryn yw'r llefydd hynny. Am ddyddiau gwell, am Iachad a welir fan hyn, yr oedd gan yr Iesu dosturiad bob math o bobl. Beth bynnag ei cefndir, ond dyna'r neges i dynnu, beth bynnag yw eich cefndir chi, pa bynnag mor ddrwg i chi di bod. Pa bynnag mor ddigrefydd i chi di bod. Pa bynnag mor grefyddol i chi di bod. Beth bynnag eich iaith, eich gallu, beth bynnag yr afiechyd. Yr hyn a welwn yma yw ei barodrwydd. Ei allu, sylwch hyn, nid dim ond yn barod, ond ei allu i achau yr enaid. Y cloff, yr oedd yn gallu achau yr rhai o ddim yn gallu cerdded. Mae'n anhygol yn diwe. Dim ond dweud y gair oedd rhaid iddo fe, ac roedd y cloff yn cerdded. Y dall, yr rhaid oedd ddim yn gallu gweld na dirna dim byd, fe nath iddyn nhw i weld y byddar ar myd pob math o fiechydon. Ni restrir y cyfan yma, ond yr oedd yn gallu iachau y cyfan, beth bynnag, pa bynnag mor bell i chi, pa bynnag mor fawr yw'r broblem. Dyma'r gobaith y mae'n gallu achub, mae'n gallu iachau. Wel, gyda chi ni symud ymlaen, difaterwch y dall yn ail. Mor drist yw meddwl am yr ymdrech a wna pobl i dderbyn iachad corfforol o'i gymharu ar ymdrech i dderbyn iachad ysbrydol. Ni ddim yn dilorni yr ymdrech am iachad corfforol, mae hwnna'n bwysig.
Ac y mae'r arglwydd wedi rhoi doctoriad i ni, gwyddonwyr sydd yn gallu darganfod fel ni wedi gweld nawr. Yr meddyg uniaethau anhygol yma, mor gloi, mae'n fendith ond yw e. Ond o am weld yr ymdrech ar gyfer yr enaid. Beth i ni'n gweld? Esgeluso eneidiau. Mor dris i gweld y diffyg ymdrech yn y saint ac i ni gyd yn eog o hyn yn dydyn ni. I ddod ar rhai anwyl at un gall achub ei heneidiau o'i cyflwr gweithaf oll, ond dyna beth ddylsyn ni fod yn wneud. Gweddio am yr anwyliaid hynny sydd tu allan i'r deyrnas. Ac ein bod ni am fyw bob eiliad o'i blaenau nhw mewn ffordd sydd yn dystiolaeth iddynt. Ac os nad yn gallu, a falle bod nhw'n ffyrnig am cael gwahoddiad i oedfa, ond yn byw bob eiliad mewn ffordd sydd yn adlewyrchu Crist, mwyn i hyn i hargyhoeddi nhw o'i pechod. Ond dyna beth ylai'r faich fod, ac yna'n gweddio arno, o ddiw tyrd, ac arwain nhw at ti dy hun. Ond dyna beth ein meddyliau ni wastad fod, bob un cyfle gewn ni. I ddod â nhw i sai neu ddylanwad yr efengil. Yr hyn sydd yn wir o gleifion ysbrydol, ond yw e, nad ydynt yn gwybod ei bod yn dioddef o'r afiechyd. Mae fel yr afiechyd yma sydd nawr, gallasef e fod, dwi wedi gwneud prawf, ond ddim heddiw, byddai'n neud e bori. Mae rhaid i ni wneud e yn gyson yn ystod yr wythnos. Mae'n bosib cyn i fi wneud y fori fy mod i wedi dal ar y fiechyd ddoi. Ac felly dwi ddim yn ymwybodol o'r peth. Ond nid yw'n wir o filiynau o bobl. Ond nid yna'n aml yw natur a fiechyd corfforol ambell waith ddim yn gwybod amdano fe tan lot lawr y lôn. A falle ddim yn ymwybodol o'r peryg i ni ynddi. Dyna'r natur yr afiechydon yma sydd o'n cwmpas ni nawr. Mae'n codi dychryn arnoch chi, ond yw e? Mae'n codi dychryn. Ond yn ysbrydol mae e fwy felly, ond yw e? Mae e'n fwy o bandemig. Mae e dros y byd i gyd wedi bod. Dyw pobl ddim yn sylweddoli y peryg y mae heneidiau ynddi. Y dallineb corfforol yn ofnadw, ond dallineb yr enaid, o dyna chi dallineb. O mae mor beryglus, ond yw e, mae dallineb yr enaid mor beryglus i weld pobl sy'n edrych yn gwbl syn tra bod yr efengil yn cael ei chyhoeddi. Dyna dallineb yr enaid. Dyn nhw ddim yn ei weld e. Maen nhw'n gweld lot o bethau, maen nhw'n deall lot o bethau, ond dyn nhw ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Chi'n trial pwyntio'r ffordd nhw, chi'n trial dangos ar adnodau nhw, dyn nhw ddim yn ei weld e, chi'n dangos enghreifftiau mewn bywydau pobl, dyn nhw ddim yn ei ddeall e, dyn nhw ddim yn ei weld e, dyn nhw ddim yn gweld pam i chi'n ei gymaint o ffys, dyn nhw ddim yn gweld pam i chi mor dair am y peth, pam i chi'n mynd mor frwdfrydfig am y peth, pam i chi'n codi'ch llais gymaint am y peth, dyn nhw ddim yn ei ddeall e. Maen nhw'n edrych yn syn, fel bethau cyrn yn tyfu allan o'n pennau ni. Mae diffyg clyw yn driennus ond yw e, mae'n anodd ond yw e. Pan ych chi ddim yn gallu clywed yn iawn. Torri chi mas ond yw e. Ond mae diffyg clyw ysbrydol yn dor cylonus. Pan ych chi'n gweld rhai'n eistedd mewn oedfa gwrando ac yn aros yn ddi-emosiwn, heb ei cyffwrdd. Heb ei cyffwrdd o gwbl. Falle pan yn clywed emyn wych. Ac efallai bod ni ddim yn canu fy'n arbennig o dda, o mae'r geiriau. Mae'r geiriau yn llawn rhyfeddodau'r efengil. Ac eto gyd chi'n gweld nhw dim ymateb o gwbl, gweld dim byd ynddynt. Nid yw'r rhain am weld na chlywed, nid ydynt yn gallu gweld na chlywed, ond yr hyn sydd yn wir, nid ydynt am weld na chlywed chwaith. Yn ddigon hapus yng nghanol ei holl afiechydon ysbrydol, heb sylweddoli'r perygl ymaint ynddi. Mae'n hystafelloedd aros mewn meddyg yn feidd ar hyd o wlad yn llawn, falle ddim yn gorfforol heddi achos chi'n goffa ffonio, ond mae yna ystafelloedd aros ar y ffôn, allai fentro dweud hynny wrthych chi, dwi wedi bod ar y ffôn yn ffonio bron bob wythnos, am 7:45 a dwi dal wrthi am 9:00 yn ffonio. O'r diwedd mae rhywun yn pigo'r ffôn lan ac yn dweud, ie, ni'n brysur iawn. Dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn aros 3/4 awr ac i ddweud y gwir os yw'r ffidil yn y to. Felly dries yn y pnawn. Ac
Ac roedden nhw'n llawn ac yn iawn felly. Os oes angen, mae angen mynd yno. Ac eto gwag yw y mannau hynny lle cynnigeir Iachad yr enaid. Os ewch chi at y meddyg, i chi'n gwybod chi'n mynd i'r lle gorau am afiechyd corfforol, ond i chi ddim yn sicr o cael Iachad. Mae yna gobaith dda, fyddwch chi'n cael moddio neu triniaeth neu rhywbeth, ac mae'r triniaethau heddi mor anhygoel, maen nhw'n gallu gwneud lot o bethau. Does dim sicrwydd. Ond chi'n gwybod beth, yn yr eglwys lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, mae yna Iachad sicr yn cael ei chynnig. Does dim cwestiwn am y peth. Dyna'r gwahaniaeth. Y sawl sydd yn dod i oedfa lle mae'r efengil yn cael ei ffrigethu, dydyn ni ddim yn dweud, wel efallai, beth ni'n dweud yw'r sawl a ddaw at Grist ac yn pledio am Iachad, fe gewn nhw Iachad. Y broblem yw, dydy'r pobl ddim yn dod i ofyn am Iachad ac felly ddim yn derbyn Iachad. Dyw pobl ddim yn dod i glywed am yr Iachad, felly ddim yn gwybod am yr Iachad. Ond mae'r Iesu'n addo Iachad o bob afiechyd ysbrydol, o bechod. Mae'n addo delio a phechod y cyflwr. Mae'n addo delio a phechodau y symptomau. Oes yna rhai sydd efallai'n gwrando, sydd wedi gweld ei bod mewn argyfwng, wedi gweld eich bod yn dioddef o'r afiechyd mwyaf difrifol oll. Beth yw'r afiechyd mwyaf difrifol oll? Wel, pechod yw e'n sicr i chi pechod yw e. Does dim cwestiwn am hynny. Pechod sydd yn dynistio enaid. Pechod sydd yn peri fydd enaid yn mynd i golledigaeth tragwyddol. Ond yr hyn sydd mor hyfryd yma, dysgu y gallai'r Iesu ddelio a phob un cyflwr, phob un symptom. Fe all ddelio a phechod unwaith ac am byth. Nid oes dim yn rhy anodd i'r Iesu. Beth bynnag mae'r un drwg yn sibrwd i'r ceisiwr, bydd yr un drwg yn dweud ti di bod yn rhy bell o'r arglwydd, i ti di bod yn rhy fydol, i ti di bod yn rhy anfoesol, ti di clywed yr efengil pan wyt ti'n blentyn, ac edrych be nes ti, fe nes ti wrthod, a ti di mynd i'r byd, ac felly fi dim derbyn, dim croeso iddyn fel ti, o ble maen nhw'n cael nhw, dyna ddim yn yr ysgrythu, ond dyna be mae Satan yn neud, mae'n dweud celwydd, ond be mae'r Iesu yn dweud yw fod na groeso i bob afiechyd, bob pechod, mae'n maddau'r pechod, mae'n maddau'r pechadur, y cyflwr pechadur. Does dim yn rhy anodd i'r Iesu. Fe all ddelio a chwant at bob math o bleserau'r byd. Gai ofyn, ydych chi'n teimlo eich bod wedi gormesu a chwant am bethau'r byd? Ac o'r diwedd efallai ydych chi wedi gweld I wacter, yn gweld y gafael angheuol sydd ganddo ar eich enaid, ond nid ydych yn gallu rhyddhau eich enaid o'i gryfangau. Chi wedi trial mynd I clinigau gwahanol, a dim un o fydd, dim un yn helpu, falle capeli a crefyddau, athroniaethau, a dim un yn dod ac yn lleddfu'r boen, mae'r gwacter dal yna. Ond yna trwy ras, I chi'n cael clywed am yr Iesu, am yr un a ddath i'r byd yma, yr un a fi o ddiw bywyd perffaith, yr un a aeth i'r groes yn eich lle chi, ac chi'n clywed ei fod yn abl I ddelio gyda'ch cyflwr chi. Gai ofyn, ydych chi'n dioddef o falchder? O fe all yr ysbryd glân agor eich llygaid I weld yr hyn sydd yn wir amdanoch, i'ch dangos mewn gwir oleuni. Y mae'r Iesu yn abl I ddelio â hyn. Gai ofyn, a yw anghrediniaeth yn eich llethu? A oes amheuon a chwestiynu diri am yr efengil a'r greadigaeth a thragwyddoldeb ac I chi ddim yn gallu ymdopi gyda nhw ac I chi mewn bob math o benbleth ac I chi ddim yn siŵr ac chi'n meddwl sut gall hyn fod a mae hwnna'n cadw chi draw ac I chi'n mynd o ddrwg I waith o chi'n gwybod beth gallai'r Iesu eich achau o hynny hefyd. Dyna beth mae'n dweud. Dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i'r Iesu. Dim ond agosau atoch ac fe ddiflanna anghrediniaeth. Lle gynt yr oeddech yn cablu ei enw a chodi dwrn ato. Lle gynt yr oeddech yn taranu oddi mewn pan yn clywed am ffordd iachawdwriaeth. O sawl un sydd yn taranu pan yn clywed yr efengil. Neu falle sawl un sydd yn taranu pan yn dod I ddeall beth yw'r efengil. Ond nid yna falle wahanol, llawer yn gwrando ar yr efengil ac yn ddigon hapus ei byd tan ryw ddydd i'r geiniog syrthio i'w le. Ac yna mae yna ffyrnigo, ac mae yna gasau, ac mae'r natur ddynol yn wrthwynebus I. Does dim lle I fi fan hyn, does dim lle I fy malchder. Gai ofyn ydych chi'n taranu oddi mewn pan ydych chi'n clywed am ffordd iachawdwriaeth. Beth I ni'n deall fan hyn gall ddod a'ch iachau yn llwyr.
a pheri i chi ganu ei glodydd ac i ddyrchafu ei enw. Mae'n gallu gwneud hynny cyn diwedd oedfa hyd yn oed. Dyna beth yw gwirth. Fe all rhywun fod mewn oedfa yn wyllt gacwn. Ond cyn diwedd yr oedfa yn ymuno yn y cor. Ond nid dyna beth ddigwyddodd fan hyn yn yr Iachad, eithon nhw mor sal, mor ddifrifol sal rhai, ac fe ddywedodd gair, a iachawyd hwy yn y fan a'r lle. Dyna beth ni'n credu, fe all yr arglwydd iachau yr enaid o bechod mewn oedfa, neu rhywun sy'n gwrando, falle am y cymhelliad anghywir. Ond dwi meddwl am hynny, a dwi wedi dweud y sawl gwaith dros y blynyddoedd, falle bod yna rhywun yn gwrando fan hyn mwyn ffeindio rhyw gamgymeriad fyddai'n ei ddweud, neu ddweud yn y ffordd anghywir, mwyn gallu dweud, sa'n eisiau hwn. Ond cyn diwedd yr oedfa, yr rhai sydd eisiau mynd a mynd at y cyfryngau a dweud wrthyn nhw, maen nhw'n pregethu yn erbyn yr anfoesoldebau yma, ewch atyn nhw, ewch ar eu hôl nhw. Ond chi'n gwybod beth cyn diwedd yr oedfa, fe allan nhw falle'n gwrando am y cymhelliad anghywir, nid addoliad, ond y cymhelliad o weld os yna rhywbeth yn cael ei ddweud allwn ni ferniadu, fe allan nhw ddod i gredu. Ydyn ni'n credu na? Dwi'n dweud ond dwi'n ffeindio fe'n anodd i gredu, dwi'n gweld pethau mor galed, mor anodd, mae'r safiad mor unig, mae'r cymdeithas mor bell, mae'r eglwys mor bell, mae pethau wedi mynd mor bell o bob adnabyddiaeth o'r ysgrythur, mae hyd yn oed yr rhai sy'n proffesu mor bell, i ni'n meddwl, oes yn obaith, ond yna chi'n dod nôl at air Duw, a dim ond dweud y gair sy'n rhaid iddo fe wneud, ac fe all iachau yr enaid hynny, fe all ysgwyd yr enaid hynny o farwolaeth i fywyd, a dod â fe o'i salwch angheuol o bechod, a dod â fe i iechyd yr efengyl. Mae'n bosib, i ni'n credu hynny, mae'r rhaid i ni credu, dim ond dweud y gair sy'n rhaid i'r Iesu wneud. Y sawl ni ellir dychmygu y byddant yn ei garu, yn canu ei glodydd. Gall newid y llwybr yr ydych arni o fod ar lwybr llydan sydd yn arwain at ddistryw i fod ar y llwybr cul sydd yn arwain at y nefoedd. Ni'n credu mewn gwirthiau dydyn ni, wel mae'r wyrth ysbrydol yn fwy rhyfeddol na'r wyrth corfforol. Gwyrth corfforol yn anhygol. Ond mae achub enaid yn anhygol. Yn fer i orffen yr hwyddianeb yr rhyddhau. Adnod 30 eto, a daeth ato dorfeidd lawer, a chanddynt gyda hwynt gloffion, deillion, midion, anafusion, ac eraill lawer a hwy ei bwriasant i lawr wrth draed yr Iesu, ac fe ei hachaoedd hwnt. Onid yw'r efengyl yn hyfryd. Onid yw e'n syml. Fe ddath yr anghennus ato, ac fe gosodir hwy wrth draed yr Iesu. Efallai rhywun wedi cyflwyno cyfaill i'r efengyl, efallai, a dod â hwy glywed y neges. Beth yw hynny? Beth yw hynny wrth gyflwyno rhywun i neges o'r efengyl? Beth yw gosod nhw wrth draed yr Iesu? Dyna beth i ni'n neud. Yr un peth ar dorf yn dod â'i anwyliaid ac yn gosod nhw wrth draed yr Iesu. Dyna beth i ni'n neud fan hyn. I ni'n dod ar anwyliaid at draed yr Iesu. Lle gwell? Oes unrhyw le gwell na hyn. Yn gorfforol, ond nid dyma man gorau fod wrth draed yr Iesu, yn sicr, dyna lle gorau fod i fab Duw sydd yn gallu dweud y gair, ond yn ysbrydol i ddod at draed yr Iesu, at droed y groes, yno ar y groes, a gorodd yr Iesu ffynon. Dyna i chi le. Na fyddwn ni'n gallu dychmygu fe yn ein meddyliau ni, yn ein meddyliau ysbryd, yn ein heneidiau ni, yn gallu mynd i'r fan ar lle i Galfaria, ac yn gallu gweld yr Iesu a'i ddwylo pur ar led, a'r ffynon yn cael ei hagor, yr eiliad, yr hoeliwyd o'r hoelen gyntaf mewn, a roed y gwaith o'n mewn, a pistillodd y gwaed allan, ac agorwyd y ffynon, a bydde yna, os y le gwell i fod, y lle gadelio a phob un bryw, a phob un afiechyd, phob un loes a chraith pechod. Dyna'r lle sy'n rhaid mynd. Os yna rwy'n yn llwythog ac yn flinderog, a pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd ar nhw, ble chi'n mynd i fynd â nhw? Ni'n mynd i trio perswadio nhw i deimlo, wel, ni'n dod â nhw at yr efengyl, at yr Iesu, at draed yr Iesu ar y groes.
Yna gellir cael calon lan yn llawn daioni. Yno gellir derbyn y moddion gorau. Maddeiant pechodau sydd i'w gael wrth droed y groes. Gan mai yno cymerodd yr Iesu ein cosb ni arno ef ei hun. Yno talodd yr Iesu y pris yn llawn. Dyna be nath e. Fe dalodd e'r pris yn llawn. Trwy gydol ei fywyd fe dalodd e'r pris yn llawn. Trwy ei fywyd perffaith yn cadw'r gyfraith. Trwy'r erledigaeth a wynebodd e. Trwy'r weinidogaeth a pobl yn ymosod arno fe. Fe dalodd e'r pris yn llawn. Ond yna ar y groes, ond fe fodlonodd e'r tad a'i fywyd. Ond yna ar y groes, fe fodlonodd e'r tad. Achos yno fe gosbodd y tad ei fab. Fe dywallodd ei ddigofaint ar yr Iesu yno ar y groes. Ac yno talodd e'r pris am ein rhyddid ni. O gaeth ddiwed pechod ar un drwg. Chi'n beth, does dim sôn fan hyn am baratoad arbennig i'r cleifion orfod gwneud cyfres o bethau cyn dod ato. Do dim eisiau gwneud dim byd o'r fath. Do dim eisiau dod ar ryw lythyr yn dweud o ble oeddech chi'n dod, o beth oedd eich cyfeiriad chi'ch cod post. Eich meddygfa, beth yw'r enwch meddyg chi, do ddim eisiau gwneud dim byd o'r fath. Do ddim eisiau hanes eich afiechydon chi, do ddim eisiau dim byd o'r fath. Do ddim eisiau paratod. Do ddim rhaid i nhw beidio yfed dim byd a beidio bita dim byd cyn dod at yr Iesu am Iachad. Dim eisiau dim byd o'r fath. Yr hyn oedd ei hangen oedd dod. Dim ond dod. Dyna gyd oedd eisiau i'r cleifion wneud. Dod. Dod at yr Iesu, dod at droed yr Iesu. Does dim sôn yma am gyfres o'r chmynion gan yr Iesu cyn iddo Iachau. Nag os does dim byd o'r fath. Does dim byd yn dweud rhaid i chi fod yn berson neis. Does dim byd yn dweud fan hyn, mae rhaid chi gadw'r 5 gorchymyn cyntaf, y 10 gorchymyn. Does dim byd yn sôn. Does dim byd yn sôn, mae rhaid chi fod wedi bod yn gwneud rhywbeth gyda'r Phariseiaid. Dim byd o'r fath. Oedd eisiau chi fod yn grefyddol. Dim byd o'r fath. Does dim byd yn sôn fan hyn bod chi fod i gadw draw o'r paganiaid hyd yn oed. Dim byd o'r fath. Doedd dim cyfres o'r chmynion. Ni ofynodd iddynt dangos ei tingarwch iddo. Ni ofynodd iddynt weddio cyfres o weddiau cyn iddo fe iachau nhw. Ni ofynodd yr Iesu fe na eich iachau chi os ewch chi ar berer undo 3 gwaith yn y flwyddyn nesaf. Wedyn na eich iachau chi. Nath e ddim byd o'r fath. Nath yr Iesu ddim dweud dwi eisiau chi roi arian i'r coffre. Dim byd o'r fath. Ni ofynodd iddynt brofi ei ffydd ynddo. Y byddai'n iachau, nath ddim gofyn dim byd ydyn nhw. Mi fydda hwnna i weld yn y dod. Na gyd oedd eisiau nhw wneud. O dod at yr Iesu. I ddod at draed mab Duw ar y groes. A pan ddeithon nhw at droed yr Iesu, yr hyn a wnaeth e ac fe a'i hiachaodd hwynt. Iachaodd pob un a ddath ato. Fe iachaodd e hwy yn llwyr. Pob un. Fy hoff adnod yn yr ysgrythyr, Ioan 6 adnod 37. Felly pan bydd yr angladd yn dod, dwi wedi dweud wrth fy Ngwraig, a pwy a wyr pryd fydd e, falle bydd wythnos nesaf, dwi ddim yn gwybod. Falle wythnos ar ôl, dwi ddim yn gwybod. Falle bydd e'n 10 mlynedd, dwi ddim yn gwybod. Dyma be fi eisiau fe fod. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwnna ddel ata fi, nisbwrio fe falle'n ddim. Does dim gwrthodiad. Does dim. Oes anwyliaid ganddo ni mewn angen ddirfawr o Iachad Ysbrydol. Yna dewch yn nhw at Gris os gallwn ni yn gorfforol at sain ar y fengil. Os na allwn ni wneud yn gorfforol yn ein bywydau ni bod ni yn byw ger ei bron nhw fel yr arglwydd Iesu Gris ei hun. Ac yna beth i ni'n ei dod yn nhw ger bron yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw byd trigarog, i ni'n dod yn nhw ger bron dy draed i. Tyrd nhw, tywys nhw at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anarchfygol. Oes yna rhywun sydd yn teimlo pwysau pechod ar eich enaid? Gai ofyn hynny fan hyn sydd yn gwrando efalle. A oes yna rhywun sydd yn teimlo pwysau euogrwydd pechod ar eich enaid fel mynyddoedd byd? Yna dewch at droed y groes. Does dim cyngor arall allwn ni roed i chi. Does dim cyfres o bethau eraill allwn ni ddweud ydych chi'n neud. Yr unig beth fyddwn ni'n dweud, byddwch chi'n dod i siarad gyda ni'n bersonol yw, dewch at Grist.
Dewch at y groes a dangos iddyn nhw Iesu Grist ar y groes. Dyma'ch ateb, dyma'r unig ateb, dyma'r unig obaith yw i chi ddod at Grist. Achos yno y mae rhyddhad i'ch enaid. Yno gellir eich golchi chi'n llwyr lan yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ar y groes, wrth droed y groes, dyna'r lle gorau i fod. Os ewch chi oedfa lle nad oes na gyfeiriad at y groes, at yr Iesu, ar y hyn a wnaeth yn talu'r pris am eich pechod chi, yna gai fentro dweud ewch chi rhywle lle glywwch i fe. Achos dyna'r unig ateb i gymdeithas, dyna'r unig ateb i'r byd. Ar y ddewyd yw hyn, yr hyn oll y mae'r tad yn ei rodd i mi a ddaw ata fi, dyna'r sicrwydd. Ac os ych chi'n dod ato, yr hwn a ddel ata fi nisbwria fe fallan ddim. Fyddai ddim yn ei wrthod e. A'r cysur o'r mwyaf yw hyn, ac fe a'i hiachaodd hwynt. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon ni'n diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ond i ni hefyd yn gweddio, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleau dear lydan. Halleluia. Amen. O Dduw, turdyn plith. Gad i ni weld y wawr hynny. Gad i ni weld dy ysbryd ar waith yn dwy'n eneidiau at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Tywys eneidiau at droed y groes. I ni'n galw arna ti trwy dy ras i wneud hyn. Bendithia a diogela ni. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth. Wel, dwi newydd ddyfynnu fy hoff adnod, a dyma'r emyn dwi eisiau hefyd. Rhyw ddydd. Mae wedi bod yn fy mhriodas ac dwi eisiau fe yn yr angladd hefyd. Dyma chi un o'r emynau gorau fi oedd erioed, 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar, wrth deimlo dwy foloes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, dri'n ganu wrth dy groes. 103, gwn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.